Tuh, tak apa, pegang gel, angkat gel palak tu. Nah, cak itu be. Angkat tali be. Nah, sip. Ha, 24 kilo. Lais kecil-kecil. Untuk goreng sambal ijo. Ado udang cak sekilo. Lais kak pegang kak. Nah, ado lais ini dikit. Paling cak 2 kilo. Ado jelawat ukuran 2 kiloan. Ado tapa sikok, tapa kecil. Entah rusak lah. Ini ado bawang sungai. Ado kakap. Itulah reto kito hari ini, hari Minggu tanggal 17 Desember 2023. Nah, tapa nah. Nah. Bos. Ambil dia ayam. Kasih sambal dia. Sambal, sambal ayam. Ayam jangan. Yang mana? Ayam, ayam nambah. Ayam nambah. Yang mana? Yo, sapi. Ini? Apa lah? Ini lah. Ini ya? Cewek-cewek ini lah. Webong. Makan, jangan lama. Meja lah ya. Tarik deh meja tu.